Kuv qhia rau nej na, cov hluas nraug uas tam sim no nej pom na yom, es pab mas li hais tias 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 xyoo no na, es tab tom npem li tias theb theb los yog tias cob cob xub zoo zoo nraug tab tom ntxim nyiam tab tom ntxim tias tab tom txog qhov tias txawj txawj xav zoo zoo tham zoo zoo yuav ua txiv no na. Es nej tab tom nyiam no mas ntxim tias nyuam qhuav kawm ntawv tag xwb no mas cov hnub nyoog tab tom txij li ntawd tab tom ntxim tias yog cov tub hluas kawm ntawv tiav no no mas. Ces qhia rau nej tias nej tsis txhob cia siab ib sim neej li na, cov li ntawd mas muaj poj niam tas tus, tsis muaj ib tug seem li. Cov ntawd mas nej pom mas nej tsuas xav tias ua ntxim tias tab tom yog ib tug tub hluas nyuam qhuav kawm ntawv tiav xwb tab sis mas tiag tiag tsis yog, lawv muaj poj niam tag os. Tsis paub hais li os. Cov ntawd mas tab tom ntxim tias yog cov zoo zoo tham thiab txawj txawj xav xwb, tab tom yog cov peb poj niam tab tom nyiam nyiam tab sis yog cov muaj poj niam tas lawm ho yog cov uas tseem tsis tau muaj poj niam no ces ho tseem hluas thiab tsis tau txawj xav tsis paub dab tsi, tseem coj li me nyuam yaus, tseem ua me nyuam yaus xwb, tseem ua si li me nyuam yaus xwb. Ces peb ho tsis nyiam no mas. Ho cov peb ntxim tias nyuam qhuav yog cov kawm ntawv tiav tseem yog tub hluas xwb tab mas cov ntawd muaj poj niam tag. Xab maim no nrhiav txiv nyuaj dhau lawm.